a tātou tāpua i atu i le atua. Lo nganga e whamanu atu i le li. O mea mawhoi o te tonu i a te au i a whamanu i lona suafu pa ia. Lo nganga e whamanu atu i le li. Awa foi nei ngalo se me tasi o ana mea lopa. O le whamangalo ina awa mi o le anga umalawa. O le whamalo lo ina o mai ato uma. O le whaola ina mai lo wola i le tuunga mau. O le whapale ina oe le alofa ma le alofa muti muti vale. O le malia i lo manao i mea le lei. O le whafo ina lo tau le lea whape o le ai. Tio tātou te talo mo le anganga pa ia. Le anganga pa ia o lo mātou whesoa soansi. O le atunu e ngao i mama masangia. O mātou te talo i lo anganga whesoa soani. Tau tolo ina le tāpua inga le atunu i le leia pia. Ina o mātou langona le loto māua lalo. Se o mātou tāpua i atu i le anganga o le moni ma le whamao. Ina ia vi ia lo suafa i mea uma mātou te whai. Suafa Yesu o mātou ole me wala aotuai. Amene. O le tusi whaitau e tu sai ma le whasinonga le tusi whaitau aso. Mo le aso le nei. Ma reko e fitu. Whai bue tolu sumaltasi. E oi le tolu sumal fitu. Ma reko e fitu. Tolu sutasi e o le tolu sumal fitu. O te whaitau ina. Whaafonga mai o nisi nei o fionga pa ia o le tātou wali. O na toi tua lea e ia o le itu o turo ma saitonu. O atu i le vai o kalilaia. O au i atu i le itu o te kāpoli. O na toa o mai lea ia te ia le tangata tutuli. O leo o olo. O lato ai fo ia te ia ina ia whae. E ia lona au i lunga ia te ia. O na taita i ese lea o ia i ate ia i le moto o tangata. O tu o ona tamatama i lima i te tono o na talinga. O whianu foi. O pai ane i lona laulau whaiwa. O sila sila o ia i le langi. O oi. O na ia whitalai atu lea i ate ia. E fata. O lona winga i a manoa. O na pupulo lea o na talinga. O matala fo i no noanga o lona laulau whaiwa. O na tau tala le leima iai lea. O na ia wawawa tu lea fo i ate lātou. Aua lātou te tau atu i sitasi. A e uilawa i na wawawa i ate i lātou. O atili ai o na lātou tala i atu mai lawa. O whape atu ma le ofo. O mtua tele. O male lama na mea o mau o whai. O ia whaalongoa e sa tutuli a toa ma e sa ngungu. O ia whaangangana ina. Ia lea tua le vi inga mal whanetanga ne o le whaavavau. Whaavau lawa. Amene. O le utua le aso le ne tu sai mal whaasinonga le tusi whaitau aso. O le whaamaloloina o le tangata tutuli mangungu. O le vai aso le nei. O ai le nei whaivavenga. O ai le nei whaivavenga o ia whaamalolo tangata tutuli mangungu. Tu vesili lama tangata. O ai le nei whaivavenga. O le ata o le le tali tonu. O le ata o le fite nai o tū maanga. Whai utaia ma le ame o tonu o le li. Tangata o lo whata ua la tau talatu. Mai le wawau. Ai whatua tua nai le atua malana wha malolonga. O le wha malolonga na whai lalo nei. Ai sa ili le langi whai maisi upo le tusi whai tau. Ua sila silae. O ia i le langi. Whetalai fo i e whata i a manoa.
ai sea. Sea na ia vavau ai au nei tala ia. O lono winga ia ave le viinga i le atua. Ai le winga le o le fa malolo moni fa ke viso. O le atua ia via. E le fa pito ai se ngase ai o mai uma. Kensa o le fulu po le taipiti. Po le misela o le stroke. O le ngungu po le tawaso. O le pipili. Ma le ano ma. I le vaenga o le tusi sa faitawina. O le maea ai le nao na susunui e Yesu ke riso. Le ala fale o le ola whaaforinga. Ma le ola fia le lei whaafia e meo tonu. O fale sei o matusi upu. Tangata e leo te tele ma sua malia lato. Ese mamao mea lai o lato loto. E a fua ona ti ngau leli. O na lo fa ma mafai manatu. Anato uputu. Ma tala le vavau. O le mafai ona maua se avanoa. O le loto fua te ifo. Ma le loto le lei fatino ai te melele. A wai si tangata. Ai ua fatino mea uma. O na le vai ma le tilo mai. Ma le mai tau o tangata. Le tua ngao langa lea. O lo hola i farisai o matusi upu. Leo langa ua fua i le manatu malangona. Awa le fua i le finangalo ma le sila mai o le atua. O manatu o mea o faya. O mea o mawhai o na whai ma le tamau a inga. O lato o tau mawhainga ma le ata mai. Ai o tau mawhainga ina ia tau i lalo ke riso ma lana tala i lelei. Le whainga aluenga lelei. Ai sili po ai lelei. Ai mai fele poto. O ai lelei whai wawenga. Tono le mafuanga le na maliwa se ai lelei. Mai lau whanua i utai ai a ngai atu i turo ma sai tonu. Pitai o le fio ato le li ai o asia i teiti. Whai longa o le au fio le lalolangi uma iau mai Samoa. I le malosi o ngā luenga wha malo lo le tua. O se ava noa sei whaila. Le malosi mo le mana o le atua. E ala i wa venga wha malo lo wa whai e ke miso. Le whai mai le atunu o le mana le aise malosi wha tau ma te tau. O le mua e le futia. O le tau e velo i le mani noa. Tai e le au i loa e tangata. E le i malama na wha tau ma te tau mai lava i le whenga i tuai. O i taimo Yesu i le whenga po. Anlea. Le tupu i Samoa. Le tupu i le atunu. E tupu fo i le kalesia. O vao tai o le polokiki. O lama i le vao fai fea o tai o le kalesia. O tala e le aini vai. Ai lea i le matangu. E muri ai taunu Yesu i turo ma sai tonu. A ua lewa ona taunu. Ua lewa ona maua tala o le ngā luenga. Wha malo loa ke riso. Wai fua i le whawhine. E leni nai luma ato le mea sa whaitau. Na ona maua lama le tala. Ua taunu le waa o le tala le lei. E lei toi whatali. Usa ili. Ua suru ma le ulu. Le ke riso e malo lo ai lana tamateine. Ua ulu fia i le te moni. E ui ai na te ena. E ui ai na whaasi untua. E ui lawa i na whaasino sino mi ana feta lai leli. E le maua me ai e whanau. O na lafo i uli. A o le whawhine o sa ili ma le loto mau lalo. Le ale ie moni a oe. E ui lea. O uli lalo le lao ai. E ai la tou i momoi mea tama. O le ale talia leli. Alu ia oe. O la upu le na. Ua te ale te moni sa uru i lau tamatei. Le mana wha ke riso. Tau lawa le whai loa ma wha tua. E le mana o mia se lomi ma fufo. Lava ale whitalai. Ua lava le upu whitalai le li e ma lolo ai. O le wha tua o mausali ma le loto o wha mau lalo.
O ina e ala mai ai le malosi moni wha malolo. O ke viso i le tangata e sa ili. E sa ili atu ma le loto o wha maua lalo. Ua turi vai i le ali. E le iti ngā luenga wha malolo na whaia e ke viso. O le tangata ngu le ta ue le tusi feita. O le tangata ua ololo na leo mai le ai o te kapori. E mai ua tu ona lima. I te tono ona talinga ua feanu fo. Ma pai ane ilo na laulau whai. Ua sila ai le rangi. Ua oi ona ia whetalai atu lea i ate ia. E fata ia ava noa. O na ava noa lea. O na talinga. Ua mātala tala fo i noa noanga o lona laulau whai. Ua tau tala lelei. Mai ai lea. Tele tangata e lea mo whai o na malolo. Ai sea. E tau tala ma le whamaoni sa moa o lota ua whamaua lulunga. Ai sea. E lei losa la mo. Sei longa lava e tau ave me alunga. Poto asa la mo. Whamau lalo na whapeane. O le kale sia moni a lea. E whakasa. Malau ngā luenga whamalolo. Lau mai lava le tala lei mai atunu e mamao. Matui na atu iau ao. Sia. Sia e te tau sa ilia. Sa moa whawai le atua. O se whiau lea le tala lei. Wale sa walinga o le lei vai aso. Tele mea wa upui ai. Tau mo whainga le lei ale malo. Upu monia. E leo le miliona o tā lai ma whai ai. Ai o lau te talo ma le whātua tua. Whamaoli le atua. Lau a lava tau le nā. Whaamo mua le atua. Fast. O le upu moni e le whainga o fia il ngā luenga o walau inai. Lo tau soi fua ma le ola. E le masino le tele ma le ano noa. O whawhita uli. E ono fa vai, e ono fa solo muri ai tatou, mai le soifua ofo i le atua, ma le au nanga i le li peita. Tatou te manu malo i alu tau uma. Pe a fai tatou te whatua tua ma whalango lango. I le mana whamalo lo o le kriso. Tele mai vale, o mamai ai o tatou tangata, e le ai se whaingata, o la ke riso wha ma male loto. Whatua tua. I le mana whai wāwenga o Keriso. O le mālosi wha Keriso. O le mālosi e fōa i mai letu. E pule ina o tātou loto mā nganga. E ma whai ai ono tātou wha maoni. I so se tiute, ma so se walawina. Ua walawina e li soi fuama le o. O le mālosi e le umwa e wha wau pēa. E tupu maola i tono so se ke siano fato tua. Mai le ai fo se mea e tato tiso ona fefe wa vale ai. O afita ma whaingata o wha malolo mai e ono lulu inai le wha vai o ke siano fato tua. O le tangata o iai le malosi wha ke riso. E to malie. E le ngao ia. Ai fia e vivi ma wha fita iai le tua. O le fo wai mai malos. O mea e ola. Le malosi lea. Na mawhai e ke liso. O na tatali ti ngā o le oti le tūnga mau. To e tū i aso e tō. O le nā. O le ato anga le nā. O le alofa wha malo lo le tū. O le nā e sa anga tupu ai. Lo malosi moni wha ke liso. Tātou te whātino ai lea o nang. Wale tua masona vinga. O lea tātou pese o sāmia lea whai pese.
o tātou tānsanga. O le talo le whaafitai, whātua senga, tui nātou nisi o tātou mana o ile tua. Si o tātou ifo matatā. Le li e le atua, o le au le langi ma le laulangi o le pule au au o mea uma. Wa e sila mai le nei afiafi. Wa mapu ane au tangata. Mai fea au mga aluenga o le nei aso. Le li e le atua malo pule via lo suafa. Wa e mautinoa na e mua na e muli. Na e whātonu wholau, o le ulu whafo ma le ulu whale, o le nofo ae ma le nofo ifu, o le taoto e malolo, whāpitai. O wāu o mātou loa, loa lofa tausi mai. E uilama e lolo wā le tau, ma foli mai matangi malolosi ma mala whale nā tula vi elo tua. O wāu lo manuia Samoa. E ui foi lama e tapisa whainga le polo kiki. Peitai le atua via lau suafa. A walo solo manuia. Fuanga le malo. A wana atinai. O lo manuia lau e kalesia. O e kalesia ke visiano uma i Samoa. Ma iona tai oa i se toi tangata. Le ali e le atua. Whaafitai via lau suafa. Whaafitai lau upu wha malolo. E uia leo ma fai o na fai ma whaatino, o na o mātou loto. E tumui whaingata ma whaafitau. Mātou wala au le li le tu. E via la ma lau suafa. Waole ngā luenga le tala le lei, na au ina ai Samoa. Ma utu ai le toto masa, ma whaamai ai le nei atune. O lau lava suafa le li ele. Ko whaafitai, ono se fulu ma le lua. Tau sanga o le malanga whatuto o tasi e le atunu. Ia sanga vi ia lau fio i mea uma. Whaafitai le ola ma le malosi o le ono sai o le loto tele o le whapale pale. Ao lau tusipa i olo tala ai lo finangalu. Le li e le atua. Whaafitai lo nganga. Tupu ai lo mātou malosi. Whaatino ai lau au ma le ngā luenga. Sili a. O lo alu pelo Yesu ke viso. O le na tongi ola lo mātou ola. Tuma watu i lo suafo le viinga o le whanetang. Nei o i le whaamavau lau. Le li ele atua. Alofa mai, maanga le lei mai. O wao le atunu e whalangi e whaamai le atua. A wale tusa ai. Wale tusa le ola sa ili atu le atunu. Wala ia maila upu whaamalolo i le ola malawe kalesia. O le mawhai o na whatau. Whamangalo i mātou i o mātou loto e whamaulunga. Wa o mātou loto wale sa ili wale whamoe wale whalangolango atu i lau upu whamalolo. A wae whailava o mātou loto. Le ali ele atua o mātou wala au. Whamangalo mai le atulu. Iona taitai. Se au ai se toi tangata. Le ai ase me lilo i lau sila whanga. O mea uma wa e sila fia wa uma ona e wha masino. Awa e te tali mailo to sa wha pale mai. Ma tongi ola ina Samoa. E ala ilo wa lofa tu noa. Pe a whaia moni ma wha mao. O le ola e wha tua i lau fia. Le alia le atua. Le atua le alofa ma le alofa muti vale. Le alia le file mu. Le tamao le poto ma le ata mai. Mātou te talo. Alofa wha manuia. Anga le lei mai lo mātou watu nuu nei. O le ao le malo le masio for sui ao le falitua. To mai tai pa le mia le ka peneta, le pa le mene o le tua ngai. O e u se fono wale manuia o Samoa CEO faulu lunga o mtanga luenga le li ele tu. E ia ila fa manuia. Anga le lei le li ele tu. I ka le sia ke visiano. O wala to nga luenga fa e talo ile ao ma le po e talo sia pa na ole atu. Ina ia manuia matou te talo fo. Mo whanau o Samoa wau mau i tunu ma mau. Te nana i lantou ngā luenga whawai kemi. Wā le tau wati a eina o le atunu. Mātou te talo. Awa e te tūla fo ina le matapoto le filima le li o le lalang. Ia ngā lue pēr e whatua tua i lau fio.
Se ai se aso e toi fo i fei loai, ma vi ai lo sua. Ia le ali ele atua. Anga le lei, so se kolisi fa fai fiau, i to tonu o Samoa. O e o a tau whanau, a le atunu, mo lau fiau, ma le tala le lei, a wale nofo le lei o Samoa. Ia e anga le lei, ie o fai, ma tai tai, na ia loto te tele, whaatino lau fiau manunganu. Whamanuia i so se matanga luenga. Te nane no fuanga o sulfainga. Wale au matutua. Maota ngase o maota malawa ma o matou ai. Lea li e lea tua ia e anga le lei. O matou te talo lea li e alofa ma anga le lei lalo langi o whainta. O malafa ale nā tula o taua ma whewesi a inga wa fia ai Samoa. I le ola mativa ma le taumutare so i fuanga. Utu ia le toto masa. La ve ai whanau o kevsia. Ai a vi ia lo suafa. O atu lo malama. O amatu te talo ia le li le tua. O amatu wofo i natu. Whaatasi ma meo i loto o le tangatala wa ia. A o mato wala au le li le tua. O lou. File mu. Ma le alofa silio Yesu. O le mafutanga lilo ma lo wanganga pa ia. Ia tuma mai o mato lunga. Ma lunga o Samoa. Ma lunga o whanau o le atunu o tāpe so se tafo le ola ma lau whanau whatuatua. Ia i lau o fio le viinga le whanetanga. Ne i o i le whaavavau lavau. Amen.